saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 22 ma mwei wa thanthatũ, watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ Nyamasi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmaumanĩa vanene kũowa na kũũmĩw'a kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na Finance Bill. Ngwatanĩo ya kanisa NCCK nĩyenda silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kya ene nthĩ na ala mekwenda Finance Bill ĩvalũkw'e kũu ĩyumanĩa volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ kwa ene nthĩ. Asili ma makoani matongoew'e nĩ Philomena Mwilu nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ na athũkũmi methĩwe na kĩkĩo na kũmanenga ĩvinda mathũkũme wĩa woo. Na mũika nĩwakũlw'a wose ĩvuso ya imanyĩsyo sya kĩvundi sya kaunti ya Makueni kũsomea kosi sya moko, kũmongela ũtũĩka na kũmatethya kĩũkwati. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmaumanĩa vanene kũoa na kũũmĩw'a kwa ene nthĩ kavindanĩ kala manaĩ maandamanonĩ ma kũleana na Finance Bill. Ndongoi ithi syĩweta ve na vata wa kwĩthukĩĩsya amũika maikwatana na ũneeni wa nzama ya LSK kana ngwatanĩo ya mawakili va nthĩ ya Kenya wa kwosewa matambya maovisa ma volisi ala methĩĩtwe makĩatha ene nthĩ kavindanĩ ka maandamano. Maweta kana amũika ala nĩ Gen Z mena ũthasyo wa kũleana na maũthũku ma ũtongoi wa Kenya na mena wailu kana ve wailu silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo. Nĩ livoti yake Boni Mũtĩsya. Atongoi aya matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka maineenea kũya Yatta. Kalonzo aweta kana amũika vaa Kenya nĩmeyũmbanĩtye kũvĩndũa ũtongoi vamwe na maũndũ angĩ, na vai vata masiĩwe kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo yoo ĩla mavangĩte kyumwanĩ kyũkĩte. And now the Gen Z are going to whitewash. They are going to cleanse our judicial system, our administrative systems, executive, parliament. They will occupy every polling station whenever the next election be called. They've even said any among them without voters' cards, we will have to get them and change their country. They know their rights. And they are saying this country must now change. And this has actually attracted global attention. So, my friends from parliament, please take note. They are coming on Tuesday. They have said it. They are coming for you. And they are saying, parents, don't take your children to school on Tuesday because the country will have a lockdown. This because they have to honor one of their fallen colleagues. And they even go to State House to witness William Ruto signing into law this unfortunate finance bill. They know the rights. So when that happens, please don't shoot them down. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eweta kana mũika nĩ ũtalo mũnene vaa Kenya, na nĩmaĩlĩte ũnewa mwanya kũelesya mathĩna moo vate kũvũwa kana kũũmĩw'a, o na angĩ kumw'a mathayũ moo nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla mavangĩte. They'll make us listen to them by force. And I want to tell you, Mheshimiwa, na wale wengine, even the youth that are abroad, wamesema they are on holiday and they all come here to support the fellow youth. Hapa kuna shida. Kuna shida, and they are more than us. They are more than 75% going to 80. Why can't we just listen to them? And also killing our youth senselessly is bad. This young man, the mother is from Machakos, the father is from Gem. The boy was just running. He was shot from the back. Are you supposed to shoot somebody who is facing you or running away from you? Si hata wangepiga risasi mahali ingine ndio mtu asikufe. Please, let us not joke around with these young people. Si ninamtuma, si anakuaga huko, mimi niko county. We carry them for 9 months and we take care of them until they get to the age that they get. Alafu somebody senseless anakuja kuua mtoto. We are not going to allow that. And let me tell you, hapo sasa, I can tell you as a mother and a governor, hapo you're touching a raw nerve. Nake mũyumbe wa kĩlungu mbunge kya Manyatta kũya kaũndĩnĩ ya Embu Mũkunji Kĩtonga aiweta kana mũika ndwaĩle ĩsauti wa nzou ona vanini, ethĩwa mũika mekwatĩtwe vanene nthĩnĩ wa mwĩana wa nthĩ ĩno ya Kenya na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Na nĩkyo kĩtumi ũendee na ũleana na mũtalatala wa ilovia ũla wendekethw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthwa ũtonya kũũmĩsya andũ aingĩ mevo wa mũika. I said no when I looked at the generation that was in the streets, that was asking for audience, and I felt we have left them behind in making of the financial bill decision that they are supposed to contribute to. We need to carry our population with us when we are making financial decisions. I stand for that. Even if some of us go home now, we'll be very happy. Because nchi imepata wenyewe. There will never be any more election rigging. Madam Deputy Chief Justice, there will be very few election petitions. Because the country will be overrun, the country will have justice, free and fair elections. And this will remain the beacon of hope, not just in our region, but in the entire African continent. So these are the conversations will continue. The Gen Zs are coming for you, believe you me. And they're not coming with violence. They're just calling you out. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlungu mbunge kya Nambale Geoffrey Mulanya, nake waweta kana ethĩwa e wa mbee kũendeea na ũleana na mũtalatala ũyũ wendekethw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na aendeea na ũsukuma ayumbe ala angĩ kũvalũkya mũtalatala ũyũ kyumwanĩ kyũkĩte. Because Kenyans have issued their sentiment through public participation. And the young Kenyans are being said we are being left aside. We are being attacked through the taxes introduced on digital platform, where we are now earning a living because they know employment. I personally said, let's put a brake on this particular bill until we listen to the all Kenyans, we sit down and see that when we come up with the taxation regulations, they must be favorable to all Kenyans and accommodative to each one of us. That I did my public duty to ensure that I vote no, but apparently the bill passed. But we are still voting from Tuesday. We'll try and mobilize more of our colleagues so that we ensure that at least we have more amendments to the particular provisions of the law that we feel that Kenyans are really complaining and speaking loud that they must fall so that we have a proper and accommodative legislation. Kyumwa kĩĩ kĩthĩwe na mĩsemban'yo na mĩthiũũkan'yo mwingĩ ya mũika nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, no kũleana na mũtalatala wa ilovia, na kĩla kyeteletwe mũno nĩ kyumwanĩ kyũkĩte, ene nthĩ maenda ũmanya nĩ kyaũ kĩkĩthwa kĩendeeye, na ayumbe nthĩnĩ wa ũneenany'a woo wa mũthya methĩwa maiweta kyaũ ĩũlũ wa mũtalatala ũũ wa ilovia ũetete kĩũyũ kingĩ kwĩ ene nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩyo ngwatanĩo ya makanisa NCCK nĩyenda silikalĩ ĩvyaĩe ĩtheka Finance Bill kumana na kĩoo kya ene nthĩ. Maineena mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngwatanĩo ĩlembetanĩ ya Lower Eastern nĩyaumanĩa vanene syĩko sya amũika ala manavikĩie kwĩthĩwa mayumĩw'a maandamanonĩ na angĩ kwasya mathayũ. Na ĩndĩ mwene kĩvĩla wa NCCK Masakũ, Festus Malua, nĩwathing'ĩlĩĩla kana ene nthĩ mena aki ya kũatĩanĩa aimenda kana ayenda mũvĩa wa IPOA vamwe na ila ingĩ sya aki sya mwene nthĩ syũkite syĩko sya maovisa ma volisi ala manaendee kwĩthĩwa mainyamasya ene nthĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Atongoi aa ma kĩndĩnĩ ungu wa mwavulĩ wa NCCK, ũvonge wa ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na ũtwaĩĩsya maandamano isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmathĩĩwe kwĩthukĩĩw'a na silikalĩ kũvyaĩa ĩtheka mũtalatala ũsu wa Finance Bill, ũla ũkwoneka ũtendeesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Me kĩvathũkanganĩo kana o maũndũ kadhaa, lakini wĩto ũla mũnene twĩ naw'o ta NCCK Lower Eastern nĩ kwasya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e, mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e. Na nthĩnĩ wa kwasya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e, nĩvo twasisya o maũndũ kadhaa, na mũno mũno tondũ ũla yu ũendee o matukũ asu, twĩthĩĩtwe tũyona almost katĩ ka nthĩ yitũ kĩla vandũ. Nĩtũkwona anake maitũ, anake anini, nĩmalikile kũu mĩtaanĩ, na kĩndũ kĩla meũneena nĩ ũndũ wa tũwĩta finance bill. 2024, ĩla kwa w'o tweethukĩĩsya nĩ kana mwene nthĩ ena kĩoo, na mwanarika kana mũndũ wa mũika nũlikile vo, nake asya ena kĩoo, na nĩethukĩĩw'e, na tweethukĩĩsya wĩto ũla wĩ vo nĩ kana o na kau ve o syĩndũ imwe sisiw'e na syavetwa nthĩnĩ wa bill ĩno, ta tax ya mũkate, ya ngalĩ, na syĩndũ ingĩ. Lakini wethukĩĩsya bado, mwene nthĩ wa Kenya nũkwĩw'a ũndũ ũũ bado ndũnethwa ũleelangilye mũsoa. Na wethukĩĩsya o na anake maineena measya, mwĩao ũũ ũvetwe wiwe kando, nĩ ketha wĩthĩe mwene nthĩ nĩweethwa ate mũvinyĩĩe mũno. Nĩ kĩtumi nĩkyo vala mendaa amemba ma mbunge methukĩĩsye kĩoo kya ene nthĩ na kũkũna kula ya kũleana na mũtalatala ũsu, maelesya kana nĩvatonyeka ũkavinyĩĩa mwene nthĩ mũno kĩ-ũkwati, ũndũ ũla ũtonya ũtuma maandamano maendeea na ũtwaĩw'a nthĩ ya Kenya. Na nĩvo tũkwongela wasya witũ kwasya ta NCCK Lower Eastern, twĩkũlya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e, mũsumbĩ witũ mwene nthĩ nĩethukĩĩsw'e, ma MP maitũ, ma senators maitũ, twasya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e na ũndũ wa bill ĩno ũisiw'e nesa. Amwe mena mĩsyĩ na mĩsyĩ yoo ndĩendee nesa. Na ĩndĩ nũndũ maũndũ aa no maũndũ mesĩkĩe nĩ andũ ala me ũtongoinĩ, twĩasya ũndũ ũũ no ũsiw'a vate kweteelanga. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla atongoi me kĩvathũkany'o na ene nthĩ o maendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩoo kya ene nthĩ na kũvya ĩtheka mũtalatala ũsu wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũla ũvanĩĩwe ũkũnĩwa kula ya ũvĩtũkĩthw'a kana kũvalũkĩthw'a kyumwanĩ tũendete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Tũisonga na mbee, namo asili ma makoani na athũkũmi kotinĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya matongoew'e nĩ mũnini wa mũsili mũnene Mwandu Philomena Mwilu nĩmaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ na athũkũmi onthe methĩwe na kĩkĩo na kũmanenga ĩvinda ĩseo yĩla maendeesye kana maendee na wĩa woo wa makoani vate kũmanyamaasya, kũmatelemya kana o na kũmaumya thayũ. Maneena kũya Yatta kyathĩnĩ kya mathiko ma kũmumaasya mũtũtia Mwandu Monica Kivuti, ũla ũnooaiwe kwa kũathwa kũya kotinĩ wa Makadara, kauntinĩ ya Ilovi, vala aa maelesya kyeva kyoo kumana na kĩkw'ũ kya Monica, maiweta kana kũthũkũma wĩa wake ti mavĩtyo na kũawa kwake nĩ kũleana na ũthũkũmi wa asili ma makoani. Namo atongoi ma kĩ-ũteti nĩmaweta kana ve na vata wa kwongela kĩnandũ kĩla kĩthĩawa mũveanĩ wa koti nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi woo. Twĩkwatĩanĩe nake Ben Mũsaũ. It is well, it is. Kyathĩ kya kũmumaasya mũsili wa makoani mũtũtia Monica Kivuti, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwa nzĩa ya kũathwa na kĩsasi e wĩanĩ kotinĩ wa Makadara mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩkyatwaĩwa kwĩ ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Mamba kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ. The Deputy Chief Justice of the Republic of Kenya. Vala asili ma makoani na athũkũmi ma koti kĩvathũkany'o vaa Kenya mamenda ene nthĩ kwĩthĩwa na kĩkĩo na kũmanenga ĩvinda ĩseo ya kũthũkũma vate kũmatelemya kana kũmanyamaasya. We are giving Monica's baby Eileen and all the others. Eliana will want to grow and become a judge because it is secure to be a judge, not to be in fear that she'll be killed. Please don't kill us at our place of work. Monica would have died any other way. In fact, had she died another way, I would still have cried as much as I have cried. But not with the pain that I'm crying with, because Monica was not sick. Monica was killed by a senseless Kenyan who has no regard for the rule of law. And in this country, I wish that man was not killed so that he would be tried and we hear the reasons for what he did. Whom was he protecting? Athũkũmi aya ma mũvĩa wa koti nĩmaelesya kyeva kyoo kumana na kĩkw'ũ kya mũsili Monica, maiweta kũmũaa nĩ kũleana na ũthũkũmi wa asili ma makoani. Urge on, because we shall urge on. We will give those judgments, and if you want to kill all of us, then do it. But we took an oath to do a job. We shall do it. Ours is a sacred job. And somebody has to do it. At this time, it is we who are here who are doing this. I conclude by saying there have been far too many attempts at our lives. Just stop it. Stop it. Pole sana Kang'ata and your family. Let's take our seats, judiciary. That we will do our very best to discharge our duties with the highest integrity as the Lord will endow us with. We will not be cowed by whatever may have happened. We were also affected as the judiciary. We've been grieving from the date that this accident happened, incident happened, from when we lost her in hospital. It has been too much upon us as well as judicial officers. The kind of jobs that we do expose us to a lot. We need your prayers. Hold upon us as judicial officers, magistrates, judges, and staff. Kindly, we need your prayers, such that when we leave our homes early in the morning to go and meet and serve and deliver justice to Wanjiku, to the Kenyan public, kindly pray for us that we come back to our families in the evening. Syo ndongoi sya kĩũteti nĩsyaumanĩa kĩko kĩĩ, na vala syamyenda silikalĩ kũnengana ũsesei mwĩanu kwĩ koti, vate kũtũmĩa mavuti kwonzya ũkava wa ũsili. Please don't shoot down our magistrates and our judges. Please don't misuse firearms. So this is really a wake-up call for everybody as we say kwaheri to Madam Monica na watoto na bwana yake. We don't want people who are whipped with emotions taking advantage and making our place or our judicial officers to lose their lives. Na ĩngĩ kwongelanga kĩnandũ kĩla kĩvathĩawa mũvea wa koti nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa. To work in conducive environments. Why not the judiciary? Why not the judiciary? And I want to speak to our president and the executive in this country. Judiciary has a right to have funds like any other body in this country so that they can serve with the security that they need. They need bodyguards like us. They need safe places like us because their lives are in danger. They are doing a duty that gives them, that makes them vulnerable to the people they are delivering justice to, and especially those who are not corrupt, those who cannot agree to do injustice. Those who hold their integrity, they are in danger, and so we should think and give them security that they need so that they can deliver justice to all of us. Judiciary, don't be afraid. Don't be intimidated by anyone. Deliver your duties with freedom because you have to serve this country. Nasi hatutaki. Nĩ ũkũno kwĩ andũ ma mũsyĩ, mũvea wa koti, o vamwe na nthĩ ya Kenya, ĩtina wa kũmwasya mũsili wa makoani Monica Kĩvuti. Kuma vaa kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ mũvei mwana mũndũ ĩ Ben Mũsaũ thayũ wake ũthyũmũe kwa mũuo. Tũisonga na mbee tũkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, amũika nĩmakũlw'a kwosa ĩvuso ya imanyĩsyo sya kĩũvundi sya kaunti na ila sya silikalĩ ya katĩ kũsomea kosi sya mawĩa ma moko na ila itonya kũmongela ũtũĩka ũla matonya kũũtũmĩa kũmatetea kana kũmaetee ũkwati. Ũu nĩ kwĩanana nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Lucy Mũlili, kavindanĩ kala wavulana na amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya kĩũvundi nthĩnĩ wa kyumwa kya kũtanĩa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya. Twĩkwatĩanĩa nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Nĩ kyumwa kĩla imanyĩsyo sya TVET siũtanĩa myaka 100 kuma syambĩĩw'a, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mwandu Lucy Mũlili akĩvulana na amanyĩw'a na alimũ anene ma imanyĩsyo ii nthĩnĩ wa ĩseso ya kũtanĩa vamwe yĩla yatwaiw'a kĩwanzanĩ kya Railway Makĩndũ Makueni. Nĩwaweta kana momanyĩsyo ma kĩũvundi manengae amanyĩw'a ũjuzi wa mĩtũkĩ ũla matonya kũũtũmĩa meyĩandĩkĩte kana maandĩkĩtwe, na kũlikya ũkwati, kũu akĩthuthya mũika kwosa ĩvuso yĩĩ na moko elĩ. This kind of celebrations we appreciate, and I wish to call all the youth. Mayouth yoyote ako nyumbani ambaye hajaenda kusoma, we want to call upon you as we celebrate this 100 years and you have no skill. We want to request you mara moja uende ujisajilishe, uandikwe, ukuwe trained, upate some skill. And I keep on saying, there are many times that youth anakwambia, "Nitafutie kazi, bwana, madam, whatever, DG." Sasa unamuuliza, "Wewe utafanya nini?" Anaambia, "Kitu chochote." Sasa siku hizi tumejua TVET hata kushuka nywele ama namna gani? Kunyoa ni ama namna gani? Hata kutengeneza, unaona vile ananionyesha kutengeneza makucha ni skill inaitwa kitu gani? Cosmetology. Njanĩ kau ndongoi ĩno na ĩla yĩatĩanĩe na minista mũveanĩ wa kĩsomo Elizabeth Muli nĩyaweta kana yu amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya TTI sya kaũnti maina vata wa kwĩkĩa uniform, nĩkwĩthĩwa nĩmanavetangie mwĩao wa kwĩkĩa uniform kwa amanyĩw'a, ũndũ ũla ũvanĩĩe o na kũthuthya andũ onthe nginya asyai ala matonya kwendeew'a kũka ũkwata ũmanyi meyumĩlye. Nĩwatinĩa ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ sya kaũnti na silikalĩ wa katĩ, na kwenda silikalĩ mũnene kwongela imanyĩsyo sya kĩũvundi kaũnti. We came to Makueni County, tulipata wale wa VTCs, Vocational Training Colleges, wanavaa uniform. And one of the agendas we did was to remove the uniform. And watu wakaongezeka. We realized, I think some had a problem with the uniform. Is that so? Tukasema hapana, hao ni watu wazima. Ama namna gani? Sababu jioni anaendanga kwake nyumbani. So we removed the uniform. We got a little bit more people started coming to the TVETs and, I mean, vocational centers, and we want to say as a county, we will partner with you, national government. I know before mulikuwa mnatutumia hiyo capitation grant at the county, there are too many competing interests. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokelea twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, silikalĩ kwĩsĩla ũthũkũmi wa ovisi wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkwosa kĩsio kya Tudor Creek kĩla kĩ ward ya Mikindani kũvanda mĩtĩ mũthemba wa mangrove ta nzĩa ĩmwe ya kwongela namba ya mĩtĩ vaa nthĩ ya Kenya. Tudor Creek nĩkyo kĩtheka kĩla kĩnene mũno kauntinĩ ya Mombasa kĩla kyambĩĩte Fort Jesus mũvaka kĩkavika kĩsionĩ kya Rabai ĩla nĩ mũkanĩ wa kaunti ya Mombasa vamwe na Kilifi. Kĩtheka kĩĩ kĩthĩĩtwe na namba yĩ nthĩ ya mĩtĩ kumana na syĩko sya ene nthĩ na waki silikalĩ yasya ĩvanda mĩtĩ 10,000. Livoti yake Angelina Muse. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ me mũamba na ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, Idris Dokota, na ũla nĩ mũandĩki mũtĩnĩka ũkavaa ũthũkũmi wa maminista, nĩwaweta kana ve na vata wa kũvanda mĩtĩ ya mangrove nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ, na kĩla nĩkyo kĩnene vaa kauntinĩ ya Mombasa na kĩla kĩvikĩĩte nginya Rabai kauntinĩ mũtũi ya Kilifi. So the aim of today's activity is to contribute to that journey where the State Department of Cabinet Affairs, being part of the executive, we have come out in numbers with communities around here to plant with an aim of planting more than 10,000 mangrove seedlings. The main reason why we chose mangrove, this being an indigenous plant here, at the same time, it's a plant that has many benefits. One of it being a benefit where this tree has features that can influence or help in climate change mitigation and adaptation. Nũkũweta kana ovisi ũũ na ũla wĩ ungu wa mũnini wa President Rigathi Gachagua ũvanĩte kũvanda mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, vala wakũlya ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvanda mĩtĩ ya mangrove nĩ kana kwaĩlya isio ila syĩ vakuvĩ na ũkanga ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũtalii. Mangroves have large capacity, have large, they have ability to actually store carbon. And on the other side, it has also some economic benefits to communities around here, whereby it can be used also as a source of ecotourism, as a source of cultural tourism, because it contributes to the heritage, cultural heritage of this particular area. Kavindanĩ kau, Rebecca Mung'ori kuma mũvĩanĩ wa itheka kana Kenya Forest, na ũla nĩ mũnini wa ũla ũngamĩte maũndũ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩwaweta kana ĩtina wa walany'o ũũ wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15, kaunti ya Mombasa mĩtĩ milioni 9 nĩvikĩĩte kũvandwa nĩ kumana na ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o. Since the launch of the 15 billions, as Mombasa County, we have planted 9 millions today. And this one, we have just reached at that due to the partnership with the different stakeholders. And for the big ship, to encourage them is and to continue and conserving the mangrove in a sustainable manner, because they are really benefiting from the mangrove, and mangrove as a resource, it is so rich that you can't even exhaust it. We have many ways of using it sustainably without cutting. Susan Akinyi kuma ĩkundinĩ ya Big Ship nĩwathingĩlĩĩla vata wa mĩtĩ ĩĩ ya mangrove kũsũvĩwa nĩ kana kwaĩlya ũthwii wa ũkanganĩ nĩ kana kũkĩlya ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ na ala mekwatasya ũkanga kwĩyũkĩlya kĩũkwati. So what Big Ship does is we complement the government institutions for joining hands together and leading this initiative in combating climate change and climate resilience, and to ensure that these trees that have been planted here today, we do monitor these trees to ensure that they are sustainably growing and they are able to mature to their maximum age so that they can also benefit the ecosystem, maintain the balance of ecology, as well as support the community in various ways. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ nĩyĩendee na kwaĩlya ũthũkũmi wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaeka kũenda mĩendo mĩasa mũsyĩnĩ wa Masaku, na mũno kũkwata ũiiti ũla ũteũkwatĩkana sivitalĩnĩ nini ila syĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kumana na sivitalĩ wa Kangundo kwĩthĩwa ũivika ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma Matungulu na Kangundo na Mwala, katĩ wa kũngĩ, minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masaku, Ndakĩtalĩ Daniel Yumbya, nĩwaelesya silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyĩendee na kwaka CT scan, ICU, o ũndũ ũmwe na radiology nĩ kana kũkwĩtaana ene nthĩ. Yumbya o ta ũu nĩwakũlya ene nthĩ maĩkĩĩthye kana nĩmaĩva ndĩvi kwa nzĩa ya simũ nĩ kana kwaĩlya ũkwati wa ilovia sya kũtwaĩĩsya maendeeo masivitalĩnĩ. Several things. One, X-ray for the patients. Ultrasound will also be moved here. CT scan will be procured, and this is a place we will be doing our CT scans to our patients, and also MRI investigations. In charge of the radiology department, Kangundo, we have our ultrasound machine. It's operational. With it, it's of much help, more so for the pregnant mothers, from the maternity, also for other scans, ultrasound of the breast, abdomen, pelvis, obs. Yeah, even small parts. Dr. Daniel Yumbya, Waziri wa Afya ya Machakos County, nataka kuhakikishia wakazi wa Kangundo kwamba tulipata habari kwamba hii mashini ya X-ray ilikuwa na matatizo, na tukawasiliana na gavana, tukatafuta fundi, na fundi akatolewa Nairobi na akaja na akatengeneza hiyo. Jana saa 3 usiku ilikuwa imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo nahakikishia wakazi wa Kangundo kwamba X-ray machine sasa inafanya kazi, hawapaswi kutumwa nje, na ninataka kutoa onyo kwa baadhi ya wauguzi ama baadhi ya wafanyikazi wa hospitali ambao wako na mazoea ya kutuma wagonjwa nje kwa vipimo ambavyo vinapatikana kwa hospitali. Iwapo tutakupata wewe, kazi yako itaishia hapo. Hivyo basi, wananchi, mnapotumwa nje, endeni kwa Medsup, ako hapa, mumwambie kwamba mmetumwa kwa vipimo, ili muhakikishe ya kwamba vipimo ambavyo mnatumwa havipatikani kwa hospitali. Kuchukua nafasi hii kutoa shukurani nyingi kwa gavana wetu, Her Excellency Honorable Wavinya Ndeti, kwa sababu ya huu mradi. This is a phase project and italeta vifaa hivyo ambavyo vimeelezwa hapa ili watu wetu waweze kuhudumiwa vizuri. Ningependa kusema ya kwamba itakapoisha, tuweze kuleta CT scan. Sasa wale wagonjwa ambao wanapelekwa nje kwa ICU, hii itatuwezesha tufungue ICU yetu ili watu wa Kangundo wale wanahitaji huduma za ICU na wengine kutoka maeneo yale mengine waweze kufaidi. Mũka wake President Rachel Ruto nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana silikalĩ nĩyĩanĩisye maũndũ kĩvathũkany'o kĩvo kĩsomo na kũya kaũntinĩ ya Kisii. Kyathĩnĩ kĩmwe kya kanisa, Rachel nĩwaweta kana oyu amanyĩw'a onthe mena ũthasyo wa kũkwata kĩsomo kĩanĩe na kĩanene kuma mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o, vala ĩngĩ wathuthya amũika mose mĩkovo ya Hustler Fund nĩ kana kwambĩĩa kĩsomo na vamwe na maviasala kũkwata mbau mathayũ moo. The Ministry of Education earlier this week announced applications for higher education loans and grants targeting universities and technical and vocational education and training institutions, TVETs. The government has made it possible for every young person, irrespective of their KCSE grade, to access quality training. As the church, let us inform our youth and assist them in making the application for suitable courses. I also encourage Apostle Morwabe to pursue his dream of establishing a TVET institute in this county, which will significantly contribute to the goal of skilling every young person. Let us ask the women and youth around us to apply for the Hustler Fund and the Women Enterprise Fund, which has tripled to 13.5 billion Kenya shillings. Further, the application process was simplified digitally through the short code *254# and M-Pesa. Let us encourage the women in our churches and communities to come together and form economic empowerment groups. The organization that implements my programs, Mama Doing Good, can help transform these groups into table banking groups through our Joyful Women organization. When the church and the government work in harmony, we activate the power to transform communities and uplift the quality of life in families. The family, as the fundamental unit of society, plays a vital role in shaping the future of our nation. We must work tirelessly to strengthen our families by protecting our children and empowering our youth, and also by instilling in them the values of integrity, hard work, and compassion. With strong families and responsible youth, nations thrive socially and economically. We should empower women and youth as they are the key drivers of the micro, small, and medium enterprise sector, MSME. I request that other churches follow the example of the Gospel Assembly Chapel and enable their members to become economically productive. Women economic empowerment is close to my heart, and I aspire to see every woman given the skills, information, and opportunities to transform themselves, their families, and their communities. Namo magavana kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmeweta kana yu nĩmeyũmbanĩtye kũkomana nake President William Ruto wa kwambĩlĩlya ũkĩte kũneenanĩsya mũũngamo woo wa ũtandĩthya wa mũgũka na mĩraa kauntinĩ isu. Mũũngamo ũũ nĩ vamwe na kũkũnwa mũungu kwa ũthoosya wa mũgũka kauntinĩ imwe na kwongelwa kwa koti nthĩnĩ wa viasala sya mũgũka nthĩnĩ wa kaunti ingĩ. Gideon Mung'aro, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ kana Jumuiya ya Kaunti za Pwani, nĩwaweta kana ũtũo woo wa kũleana na kũkomana na President William Ruto manendaa mambe ũtwaĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya na ndongoi ingĩ, makundi mate ma kĩsilikalĩ na ataalamu ma ũima wa mwĩĩ, vala yu maweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũkomana nake President kyumwanĩ kyũkĩte. Madhara gani wanajiwekea, and rehabilitate wale ambao wameathirika kwa zaidi. Asanteni sana. Ili tuwe hakuna ile mambo ya kwamba mbunge akiongea, gavana mmoja ametoka asema, "Hao ni mambo yao, hatuyajui sisi." Ili tuwe na uwiano. Na nafikiri tutakubaliana wenzangu, tukimaliza huu mkutano wa Jumatatu, tuone ni vipi sisi magavana tujazikusanya kusanya, tuende sasa mkutano mwingine ambao wabunge wote na magavana tutaenda tuweke ajenda yetu ya pwani sasa. Conversation should not be ati what legal provisions did I have to put the ban, because it is already there in the Narcotics Act ya kwa cathine and cathinone are substances that are not allowed. The conversation should be that the regulations of muguka are illegal. Hata hiyo Jumatatu kwa rais tumesema hata kama itachukua dakika 5, ajue issue iliyotuleta ni issue ya muguka. Na nimwambie Mheshimiwa Senator Mungatana, sisi tuamini there are many ways of skinning a cat. There can be outright ban, but there are also other ways ambayo tutafanya ili biashara isifanyike. Mheshimiwa Mungatana, nafikiri hata ukisikia hii court ni Kilifi, Taita na Mombasa. Kama huna taarifa, mimi ndio nilianza huu mchakato. Vile vile mahali nimefikia, manake vile tumesema unazaua paka kwa njia zote, tukaona labda hizi kesi zinazotuletea matatizo, tayari nishamaliza public participation. And anytime sisi tutakuwa tuko sawa sawa na tushikane na wenzetu wote wa hizi majimbo sita. Tumekuja sote kusimama na msimamo mmoja, na wakati tunaenda mbele tusimame pamoja na huu msimamo mpaka tuhakikishe tumeshinda. Nasema tumekubaliana hapa, kama ni mabavu tunakataa, kama ni kisiasa tunakataa, kama ni kisheria tunakataa. So, njia zote tutazitumia, kila njia tutatumia kuhakikisha kwamba tumekataa muguka katika pwani, by all means. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ mevo mathaũ, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aombe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kĩsese kya kũsũvĩa syana ndiwa kya Jomo Kenyatta Children's Home kũya Embu nĩkyakwata ũtethyo wa mbesa na malĩu katĩ wa syĩndũ ingĩ kuma kwĩ ikundi ĩmwe ya ngwatanĩo ya mainjinia kana Engineers Boards of Kenya yĩla yĩ ngalĩkonĩ ya Embu na yĩendeesye momanyĩsyo kana internship ya amanyĩw'a kuma imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o sya ĩũlũ. Kwĩanana na ũmwe wa board ii na ũla nĩ Grace Onyango, nĩ kana kw'onthe kũla mavikĩaa kwĩthĩwa maitwaĩsya ĩseso yĩĩ nĩmethĩawa na kwĩkonĩa na maũndũ ma kũtetheesya andũ ala matetonya nthĩnĩ wa ndũa. One of the things the board does everywhere it goes, every county, every program it runs in whichever county, we visit different homes. Either you plant trees or we, part of our CSR, corporate social responsibility, is to visit and commune with persons from homes, children's homes, or for people living with different disabilities. And so here in Embu, we happened to visit Jomo Kenyatta, this Jomo Kenyatta Foundation home, sorry, for children. And we came and we spoke and we saw what they do. And so we picked this as our activity for this time that we're here. And even in future, as we come back to Embu, we are going to adopt this home so that every time we come, we come and do something here for them in whatever way that we can. One of the programs that we run is an internship program for graduate engineers. We recruit graduate engineers from different universities and from different ethnicities, different backgrounds from all corners of Kenya, and to train them so that they are able to become professional engineers. But aside from that, one of the skills that we want them to learn in the program is their responsibility to society, so that they are not just technically competent, but they need to have that heart for the society where they are going to work in. Leo nakuwa siku ya furaha sana. Napata wageni toka Engineer Board of Kenya, young graduates engineers, those who are going to build Kenya. Naleta chakula mingi sana. Nasaidia hii Jomo Kenyatta Children Home. Iko na chakula aina wote, iko mchele, iko maize, iko sabuni, iko na sanitary pads, mafuta iko, chumvi iko, Colgate iko, kitu wote na tissue paper, aina mingi, naleta na soda. Total ya Children Home iko na 30. Inatoka jumba mbalimbali. Natoka Kirinyaga, county ingine, toka Chuka, Tharaka Nithi, they coming from all the surrounding counties. This children home started in 1975. Hapana ya leo, siku mingi inaendelea na kazi hii. Nashukuru sana community ya Kenya na Embu County na Kenya mzima, because this Engineer Board of Kenya represent whole Kenya. They are here and they are ready to assist us with these children. With us, whatever I say, the service of humanity is worship of God. Si ndio? Whatever we can be able to give to the society, it come back.